Ub, lawv kuv coj nej mus saib tsi na. Tub sab nyiag me nyuam thib 12 no na. Ib lub Vigo los ces ob tug me nyuam mus kawm ntawv los txog ntua ces ib lub lwm tub nqa hlo txoj phuam los muab ab me nyuam pov kiag qhov ncauj ces luag kiag ab me nyuam nkag hauv lub tsheb pais lawm. Txaus ntshai tiag tiag. Niam tais xav laus lawv tseem coj niam tais mus hoo maum, niam tais tab tom mus hoo maum lawm. Ab niam tais xav tiag tiag li ab niam tais na. Ab niam tais tseem mob siab tshaj niam ib txiv lawm. Niam tais ruaj tsis tau qhov muag li os. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws nyob thoob plaws lub ntiaj teb. Hnub no kuv muaj ib qho xov xwm me coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Qhov xov xwm kuv tham ntawm no yog hais txog ib tug me nyuam muaj hnub nyoog li 8 xyoo, ib tug me nyuam ntxhais nyob teb chaws Nplog, nyob hauv lub zos 52 raug tus sab nyiag na. Dhau ntawd kuv los tham txog qhov neeg phem dag ntxias nyiaj nyob rau teb chaws Nplog seb muaj li cas es peb sib cog los mloog qhov tseeb ntawm cov teeb meem no seb yog lub paus lub ntsis zoo li cas. Ces hnub no kiag xwb na, hnub no kiag xwb thaum yav tav su no xwb ces muaj ib tug Facebook account nyob rau tus neeg ntawd nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau hauv lub zos 52, nws kuj tau live ib qho video tawm hais tias muaj ib tug me nyuam ntxhais mus kawm ntawv los no mas, yog mus kawm ntawv los no ces tej zaum yuav nyob rau lub sij hawm uas thaum 3 moos ntawd, 3 moos los yog 2 moos yav yuav tsaus ntuj ntawd na, ces muaj ib lub tsheb uas lub tsheb vees los yog tsheb lauv tub nws kuj los nyiag ib tug me nyuam ntxhais, muab ntaub pov qhov ncauj muab nyiag lawm. Tus me nyuam ntxhais ntawd kuj ntxim hlub kawg thiab kuv muab tshawb fawb lawm txoj kev los nyiag no tej zaum muaj ob qho uas teeb meem los yog ob qho hom phiaj nyob rau hauv xwb. Qhov ib ces tej zaum lawv coj mus yug kom loj lawv coj mus ua poj niam los yog coj mus muag rau tej neeg uas muaj txiag nplua nuj lawv yuav ua poj niam. Ho qhov ob no ces tej zaum lawv coj mus tu los yog coj mus yug loj los yog lawv coj mus phais tsib phais raum tej ntawd muag rau cov neeg muaj txiag nplua nuj, lawv tab tom muaj teeb meem los yog muaj mob rau lawv lub nrog cev, coj mus hloov siab hloov raum no rau lwm tus no mas. Ces ib tug neeg no mas nws tseem ceeb tshaj plaws li na, tej roj ntsha tej nqaij uas tej raum tej plab los mus rau tej plawv ntawd ces muaj nqis thiab tseem ceeb heev li rau tib neeg txoj sia. Ces dhau ntawm qhov uas tub sab nyiag tus me nyuam ntxhais no lawm lawv kuj tsis tau paub qhov tseeb hais tias cov neeg nyiag ntawd yog leej twg thiab lawv nyiag rau qhov twg, tus nyiag ntawd yog Hmoob los Suav los Nplog, tseem tsis tau paub li. Tseem nyob rau ntawm uas tub ceev xwm lawv txoj kev tshawb fawb thiab soj ntsuam xwb. Yog li ntawd peb mam li sib cog soj qab saib seb uas tus me nyuam no ho yuav zoo li cas. Tab sis thov uas kom Vajtswv Yawmsaub foom koob hmoov rau nws kom nws ntsib txoj kev uas ywj pheej los yog tias kom nws xaiv tim no mas, kom nws poj phais nws tsis pub ua li cas rau nws tus kheej na. Ces dhau qhov ntawd los kuv ho mus tham txog teb chaws Nplog nws tam sim no tab tom muaj cov neeg uas dag ntxias ua lag luam nyob rau online. Tab sis kuv yuav muab tham txog hais tias kev ua lag luam online no mas nws muaj ob yam nyob rau hauv xwb. Yam ib no ces lawv khwv nyiaj hauv online no yog lawv khwv los ntawm lawv tus kheej thiab lawv lub peev xwm. Lawv tsis yog yuav dag ntxias lwm leej lwm tus tuaj mus tso nyiaj, tuaj mus ua xab mas xim ua member rau ua tuam theej no mas, es kom lawv poob nyiaj. Ho yam ob no ces yog lawv ua luam online no lawv yuav tsum nrhiav tuam theej nrhiav lub qhab kom tuaj mus tso nyiaj nqis peev rau lawv ua lag ua luam no na. Ces yog cov lag luam zoo li no no ces thaum xub lawv yeej muaj nyiaj ua ntej lawm tab sis lawv tsis sau txog lawv tej uas khoom tseem ceeb, khoom muaj nuj nqis ntawm lawv lub neej thiab lawv tus kheej. Ces lawv hais tias lawv ua lag luam npaum no lub hli xwb mas lawv yuav muab tsheej pob nyiaj, tsheej teg yeej coj los tua sau rau nej hais tias lawv nyuam qhuav ua 5 hnub 10 hnub xwb mas tau npaum no lab, 5 lab 10 lab no. Tej no ces kev dag xwb. Ib tug neeg ua lag luam muaj nyiaj txiag nplua nuj tiag tiag luag tsis coj los sau coj los khav ntawd rau neeg ntiaj teb ib zaug na. Xws li tej uas Meskas lawv muaj nyiaj million billion xwb lawv twb tsis sau rau koj, tsis sau rau leej twg li. Yog koj hais tias koj yuav ua no los koj muab me ntsis nyiaj uas qhov seem ntawm koj coj mus ua thiab koj lub sij hawm uas koj xav tias tsis muaj dab tsi ua koj muab coj mus ua no kuj ok rau koj thiab. Tab sis feem ntau ib txhia na, cia li muab tag nrho nws lub sij hawm thiab nws cov nyiaj coj mus nqis peev ua lag luam online no ces kuv xav tias yog ib qho uas phom sij heev rau nej cov uas nyob ntuj qub qab los teb chaws Nplog, cov tsis tau muaj txoj kev kawm kev paub kev pom dav thiab ces raug leej lwm tus ntxias. Thaum koj raug ntxias koj poob nyiaj poob sij hawm ntau lawm, yog hais tias cov xauj nws kuj chim chim tso tseg xwb, tab sis yog cov muaj lub neej muaj txij muaj nkawm lawm ces tej zaum yuav ua teeb meem rau nej lub neej uas sib cav sib ceg sib nrauj sib tso thiab. Ces muab faj rau nej xav thiab na. Ces dhau ntawm qhov cov Hmoob ua lag luam online li ntawd lawm, kuj xws li hais tias pom cov Nplog thiab yom. Cov Nplog lawv muaj ib tug mej uas mej hom no mas ua ceb thib no, xws li qhov nej sawv daws pom ntawd yom. Nws tuaj mus ntxias cov neeg tuaj mus tso nyiaj ntau heev na, ntau heev ces nws lub kas tab laj los nws qhov market nws ua ntawd nws hais tias nej tuaj tso nyiaj rau kuv ces kuv yuav muab 30 percent rau nej no na, cov paj ntawd 30 percent rov qab rau nej no. Piv hais tias koj tuaj tso li 100 txhiab kij ces ib lub hlis ntawd koj tuaj yeem tau li 30 txhiab rov qab no mas yom. Ces cov neeg thiaj li tuaj mus tso ntau heev ces thaum kawg tus mej hom los tus pog dag no nws muab lawv cov nyiaj rov qab los mus them lawv. Peb Hmoob muaj ib lo lus hais tias muab yus roj los kib yus txha no mas yom, muab yus cov nyiaj rov qab them ua paj them rau yus, tab sis thaum kawg ces lawv khiav, lawv tsis muaj nyiaj them yus ces lawv khiav mus rau sab Thaib teb no mas yom. Ces tas luaj no nyuam qhuav ntes tau los ces kuj yog uas poob nyiaj ntau kawg. Xws li cov neeg poob nyiaj ntawd yog muaj li 1680 li cas leej li. Ces muab faj li ntawd rau nej. Ho dhau qhov ntawd kuv tham txog ntawm ib tug neev hoob nyob rau sab Xav Vas Nas Khej na, lawv kuj tawm xov xwm hais tias nws tshuav nuj tshuav nqi ntau heev ces nws them tsis tau nuj nqi thiab cov neeg uas nws tshuav nqi ntawd hais lus phem thiab muab nws tso rau hauv uas social media coj mus hais phem thuam nws thiab no ces nws yog ib tug uas neeg loob, yog ib tug ntxhais hu nkauj muaj suab nrov npe heev ces nws thiaj tau txaj muag thiab nws thiaj tau txiav txim siab mus dhia dej Nab Khoom tuag lawm no na. Ces txhua yam yus tua yus tus kheej tuag ntawd los vim yog yus txoj kev uas khau xab nas los yog dag ntxias lwm tus poob nyiaj thiab yus ho mus txais nuj txais nqi ntau ntau ces yus them tsis tau rov qab rau luag thiab na ces thaum kawg thiaj txiav txim siab mus dhia dej tuag li ntawd. Kuv muab qhov uas teeb meem me me no coj los share rau nej cov tsis tau paub tsis tau hnov ho tau paub tau hnov ua ke paub kev kawm thiab. Ua tsi kuv mam sib ntsib nej dua.